Það snjóaði þá. Ég hélt ég myndi ekki lifa það af. Og þú lást í öngviti eins og lík. Nú liðið ár og við rifjum eitt upp eins og ekkert sé. Þú ert komin í hvítan kjól, andlitið ljómar. Og þá sló klukkan líka, alveg eins og núna. Ég man það var leikinn tónlist þegar pabbi var borinn til grafar. Í kirkjugarðinum var hleypt af skotum. Hann var ofursti, stjórnaði stórfylki. Það fylgdi honum samt náður. Reyndar var rigning þá. Hellirigning og stydda. Til hvers að rifja þetta upp? En í dag þá hlýtt. Það er hægt að hafa gluggan opna. En fylkið ekki ennþá að ruma. Pabbi tók við stórfylkinu og fluttist með okkur hingað frá Moskvu fyrir 11 árum. Og ég man það svo vel að í byrjun maí, einmitt á þessum árstíma, Moskva öll byrjuð að blómstra. Þar er hlýtt, allt vaðað í sólskini. 11 árin liðin, en ég man alltaf eins og ég var farin að hann í gær. Og guð minn góður, í morgun þá vaknaði ég og ég sá svo miklu birtu. Ég sá vorið og sál mín fylltist gleði og ég þráði svo ákaft að komast heim. Vasario, ekki býstur á. Guð. Ég kenna í kvennaskólanum á hverjum degi. Taka síðan nemendur í einkatíma fram á kvöld. Þá var ég með stöðugan höfuðverk. Og á mig sækja þvílíkar hugsanir að það er einhver líkar en ég sé orðin gömul. Og svo þá á 4 árum sem ég hef kennt í kvennaskóla og hef ég fundið kraftana og æskuna að fara þverrandi með degi hverju. Aðeins einn draumur vex og dafnar að fara til Moskvu, selja húsið og ganga frá öllu hér og fara til Moskvu. Já, sem allra fyrst til Moskvu. Bróðir okkar verður að öllum líkindum prófessor, að minnsta kosti fyrir hann ekki að setjast að hér. Og þá er það bara vesalings Masja. Masja kemur til Moskvu á hverju ári og verður hjá okkur öll sömur. Guð gefur allt fari vel. Það er gott veður í dag. Ég veit ekki af hverju ég er í svona góðu skapi. Í morgun vaknaði ég og mundu að það var nafndagurinn minn og allt í einu var ég svo glöð og minntist spennskuna þegar mamma var enn á lífi og dásamlegar hugsanir vöknuðu í huga mínum. Hvílíkar hugsanir. Þú ljómar öll í dag, þú dóin falleg. Masja, hún er líka falleg. Andri er líka ágætis. Og ég er hér að 28 ára. Allt er gott. Allt er frá Guði. En ég held að það betra að ég gifti mig og væri heima allan daginn. Ég myndi elska manninn. Gleymd að segja ykkur að í dag kemur hingað í heimsókn nýji stórskotaflokksforinginn okkar Versini. En ánægileg. Er hann gamall? Ekki svo mjög fertugur í mesta lagi 45. Mesti náungi að hér virðist. Óheimskur á fílibrengina, en hann talar mikið. Er hann skemmtilegur? Ekki sem verstur, nema hvað hann á konu og tengdamóður og 2 litlar telpur. Hann heimsækir fólk og segir alltaf að fá því hann í konu og 2 litlar telpur. Kemur líka til að segja hvað ég get. Konan hans er á skrítin, langa ungmeyja fléttu, mjög háfleg í tali, einspekileg. Reynir ofta að fyrirtala sér. Greinilega til að ángra eiginmann sinn. Ég var í löngu farinn og svoleiðis hvernig hann umber hann á lækju sinna í að kvarta. Ivan Romanovits! Kæri Ivan Romanovits! Segir mér okkur ég er svona hamingjusöm í dag. Það er eins og ég svífi seglum föndum, yfir mér himinninn víður og blár og stórir hvítir fuglar sveimi hjá. Af hverju er þetta? Af hverju? Fuglinn minn hvíti! Ó,
hluta síns andlits hver sem hann og í því einu fólgin merking og tilgangur lífs hans, hans og andagift. Hvílík sæla að vera verkamaður sem fer á fætur leið og birtir til að höggva grjót út á götu, eða smali, eða kennari sem kennir börnum. Drottinn minn, heldur vildi ég vera hugsi, heldur vildi ég vera venjulegur hestur, bara ef ég fengi að vinna. En ung stúlka sem fer á fætur klukkan 12 á hádegi, drekkur síðan kaffi í rúminu og eyðir 2 tímum í að klæða sig, og hvað hryllilegt. Ég frá að vinna, maður frá stundum að drekka þegar heitt í veðri. Og ef ég lendi verða því að fara snemma á fætur og vinna, þá verði ég að neita mér vináttu þegar ég var ómana við. Skálgeft! Þér finnst skrítið að sjá mig alvarlega því þú ert vön að líta mér sem smástelpu. Ég orðin tvítug! Starfslöngun og guð hvað ég skila mig vel. Ég hef aldrei unnið á ævi minni. Fæddist í Pétursborg, kalda og fánýtastað, á heimilið þar sem enginn vissi hvað vinna var eða áhyggjur af neinu tagi. Ég man, þegar ég kom heim úr herskólanum og þjónninn dró stígvélinn af fótum mér. Ég var kennjóttur á meðan við stóðum, en móðir mín horfði hugfangin á mig og undraðist ef annað fólk hleypti í öðrum augum. Ég var hlýtt fyrir allri vinnum, en það getur varla hafa tekist að venda mig alveg fyrir henni. Varla! Stundin komin yfir okkur öllum vofir þrumuský og í vændum hressandi sterkur stormur sem nálgast óðum og innan skams mun hann feykja burt letin úr þjóðfélagi okkar, fúlum leiðanum, tómlætinu og fordómunum gegn vinnunni. Já, ég mun vinna! Og eftir 25-30 ár verður hver einasti maður farinn að vinna. Hver einasti! Ekki ég! Ég ekki talinn með. Eftir 25-30 ár verður hér ekki lengur í yfirvönda tölu, sem betur fer. Eftir 2-3 ár fá við slag, eða þá að ég missi þolinmæðina og sendi kúlu í gegnum ennið á við. Ég hefur aldrei unnið æflegt handtak. Síðan ég lauk háskólanámi hef ég ekki dýft í kalkvatn, ekki einu sinni lesið eina einstu bók. Ekkert lesið nema dagblöð. Sko, sjáðu til. Ég veit að rithöfundurinn Dobra Ljúbov var til vegna þess að ég las hann í blaði, en hvað hann skrifaði veit ég ekki. Leit hann á guð einu vita. Ég kem aftur að vörn svona. Nú hefur hann fundið upp á einhverju. Já, hann gekk út með hátíðarsvip. Hann ætlar augljóslega að koma með gjöfandi yfir. En óþægilegt. Já, þetta alveg hryllilegt. Maður mun alltaf að gera eitthvað heimskulegt. Af votri hlein reis eikin græna með keðjum gulli, með keðjum gulli. Þú ert hnugginn í dag, sjá. Hvert ætlarðu? Heim, skrítið. Yfirgefa veisluna. Það má einu gilda. Ég kem í kvöld. Ég óska þér enn einu sinni góðrar heilsu, að þú verðir hamingjusöm. Ég ráði fyrir meðan pabbi var á lífi og nú hingað 30-40 liðsforingjar á afmælum. Þá var glatt á fjalluna, en í dag sést varla hræða og þögnin eins og í eyðimörk. Æ, hvað er? Ég skil mig maður sjá. Þegar karlmaður talar heimspekilega þá verður hún í heimspeki eða fyrst og kosti skólaspeki. En þegar kvenmaður gerir það, eða 2 kvenmenn, þá botnar hún á lopanum. Hvað eyðir við með því, skelfilegir
ekki að reka upp bofspyr en björnin settist á hann. Hætt að grenja. Það frá sveitarstjórninni, frá Víðan Mikhailóvits Frodókov. Þetta. Þakka þér fyrir, skilaðu þakklæti. Skilaðu þakklæti. Fóstra mín gaf honum kökubita. Farðu fram þeirra tótt og fátt köku. Mér fer að pottspiritónu við skottinu en ég. Ég líst ekkert á þennan brotabóbot, það á ekki að bjóða honum. Ég bauð honum ekki. Guðsílof. Samóvar! Ívan rómaðu við hvernig hann skemmir. Elskurnar mínar, baugasteinarnir mínir, þið eru það eina sem ég á. Af öllu sem til í heiminum eru þið mér dýrmætastar. Ég að verða 60, ég gamall maður. Einmann einskís nýtur aldungur. Það eina góða sem ég býði er ást mín og ykkur. Ef hennar nýtt ekki við, þá er ég löngu horfinn burt úr þessum heimi. Elsku litla stúlkan mín, ég þekkti þau frá fæðingardegi yðar. Ég hélt á þau í fanginu. Ég elskaði hana móður eða sálugur. Stúlkur mínar, það komin ókunnugur ofursti. Hann komin úr frakkanum elskunar á leiðinni hingað inn. Í íra mín eftir og byggjarleg og kurteis. Rattunum, bróður konum vætan. Það lítur að vera versiðinn. Leyfist mér að kynna mig versinni. Mikilvægt skaplega gleður mig að loksins komum til. Launast að hefðu tognað úri. Já. Gjörðu svo vel og fáið þér sæti. Okkar ánægjan. Fáið þér sæti, gjörðu þið svo vel. Gjörðu svo vel. Mikil erfitt var. En þið voru þrjár systurnar. Ég man það. Þrjár litlar stúlkur. Ég man ekki lengur eftir andlitunum heitmann. Ég mæta vel sá mín veginn augum. Að það eitthvað brósur og fóðurski. Átti þrjár litlar tendur. Hvað tíminn líður. Versi mín er frá Moskvu. Frá Moskvu. Frá Moskvu. Ég rámar örlítið í andlitið þessu tíð. En ég man ekkert eftir yfir. Olga! Olga, komdu manneskja. Heldur ekki að versi mín undirlófesti sé frá Moskvu. Ég hljóti að vera Olga Sergejevna, sú elsta. Hér er Marja. Og hér er Irina, sú yngsta. Eru þið frá Moskvu? Ég lærði í Moskvu, hófliðsforingja ferðin þar. Þjónaði lengi. Þangað til ég var settur í stórskotafylki hér og nú er ég hingað kominn eins og þið sjáið. Ég man ekki eftir ykkur sjálfur. Man aðeins að þið voruð þrjár systurnar. Faðir ykkar er mér eins og það í fersku minni. Þegar ég loka augunum sé ég fyrir mér ljóslifandi. Ég kom á heimilið fyrir Moskvu. Við ætlum við að flytja þangað. Við verðum komna þangað fyrir hausti. Það eigum við heima, þar erum við fæddar. Við komum um Fastmangötu. Þetta var óvænt að hitta einhvern að heimum. Nú man ég! Olga, manstu, það var þetta að tala ástfangna maljórinn heima hjá okkur. Hér voru laukinan þá og ástfanginn og af einhverjum ástæðum var þau strítt með því að kalla þau maljó. Einmitt ástfangni maljórinn, það stemmir. Þá voru við með yfirbarðarspenn. Hvað hafið elst?
kallaður ástfangni majórinn, var ég enn ungur. Þá var ég ástfanginn. Nú er að kunnanum. Ég hafið elst, en ég ekkert orðinn gamall. Ég nú samt á 30. aldursári. Langt síðan þið fluttu frá Moskvu? 11 ára. Ég átti að gráta massa kjáninn þinn og kem ég til að gráta líka. Nei, hvaða gömul ykkur þér? Gömlu barnsmóðu. Við líka? Tíma bjó ég við mín Skæragötu. Það fór ég fótgangandi til rauðu hestálanna. Svo leiðir ömurleg brú. Undir brúnni rennur áin. Það finnur einmanna maður dagleika. Hér áin svo breið, svo vatnsmikil, dásamlega á. Það kalt hér. Kalt og þetta smíðbyggt. Hvað vitleysa. Hér þetta heilsusamlega, góða slavneska loftslag, skógur, á. Og svo eru hér birkitré, elskuleg, óvæg birkitré. Ég hrifnar af þeim nokkrum öðrum trjám. Hér gott að búa. En það skrítið að járnbrautastöðin skuli vera í 2 rasta fjarlægð og enginn veit hvers vegna. Ég veit það. Það vegna þess að ef járnbrautastöðin væri nálæg, þá væri hún ekki svona langt í burtu. Og þegar hún langt í burtu, þá væri hún ekki nálæg. Randrakkar. Það Andri sem spyr. Bróðir okkar, menntamaðurinn í fjölskyldunni. Hann hlýtur að verða prófessor. Pabbi var hermaður en sonur hans laus að ganga menntamegin. Samkvæmt ósk pabba. Við höfum verið að stríða honum svolítið í dag. Það lítur út fyrir að hann sé svolítið ástfanginn. Það veit ég ungum hér á staðnum. Hún kemur sannlega hingað á eftir. Andri, komdu hingað rétt í skapast. Andri, komdu elskan. Þetta er bróðir minn Andri Sergejs. Versing. Rósó, eru þið komin hingað til þess að stjórna slóðskotaflokknum? Andri, Versingin, hugsaðu, hann frá Moskvu. Jæja, til að hamingju. Nú fáðu engan fyrir systur mínum. Og systur yfir þegar hún leður. Lítið á þennan fallega myndarana sem Andri gaf mér í dag. Hann bjó hann til sjálfur. Og hestinn, gerði hann líka. Sjáðu bara. Þetta hús, smíðaði hann líka. Já. Hann menntamaður og spilur á fiðlu, sker ýmsa hluti. Í einu orði sagt að hann með 1000 í alla smiður. Andri, komdu! Þetta er kækur hjá hann, hvað var alltaf svona? Sá spurningum. Veistu, Alexander Ignatjevits, hann var einu sinni kallaður ástfangni majórinn og móðgæðist ekki vitund. Ekki vitund.
Ég ætla að kalla þig ástfangna fyrirlagann. Eða ástfangna prófessorinn. Hann er ástfangina. Nú, ég hef ekki verið alveg með sjálfur mér undanfarið. Ég var að lesa til 4 í nótt og fór það að hátt en gat ekki sofna og bara hugsa hitt og þetta og nú bara daga svo snemma og sólinn smýgur inn í svefnherbergi. Ég er að hugsa að þýða bókur ensku í sumar og meðan ég er hér. Lesið þér ensku? Já, faðir minn, blessuð sé minning hans, hann barði okkur til bókar. Já, það er honum að þakka við systkinum tölum bæði ítölsku, frönsku og þýsku. Já, að minnsta kosti talar Írena ítölsku. Sì, io parlo 4 lingue. Non sono innamorata, ma mi piace viaggiare. Já, það kostaði sig. Í þessum bæ er það þarflaus munaður að kunna 3 tungumál. Já, ekki einu sinni munaður heldur ónauðsynlegur viðauki, svona eins og 7. fingur á hendi. Við kunnum margt sem við höfum enga þörf til. Hvað er það meira? Kunnum margt sem þið hafið enga þörf fyrir. Ég held að ekki sé til svo leiðinlegur og dapur bær að það sé ekki þörf fyrir gáfa og metnað fólk. Látum svo vera innan 100.000 menningarsnauða og óupplýsta bæjarbúa sé ekki materiál manneskjum eins og við. Það gefur augan leið. Þið getið ekki sigrast á þessum sölsvarta áhuga sem umkringir ykkur meðan þið lifið. Hljótið þið smám saman að gefa eftir og týnist af okkur fjöldan lífið gleypir ykkur, en við höfum spókast. Og eftir ykkur komast 6 manneskjur, snerumst til 12 og þannig koll af kolli þangað til fólk eins og þið verður í meiri. Eftir 200-300 ár verður lífið og jörðinni ólýsanlega dásamlega, undraverð. Mængurinn þarf á slíku líf að halda. Úr því það er ekki þegar orðið að veruleika, þurfa menn að finna málgast. Bíða eftir því láta sig reyna að búa sig undir það og til þess þurfa þeir að sjá og vita meira en feður þeirra og afar sáu og vissu. Þér vartu undan því að kunna margt og Ég verð hér og borða með þig. Segðu það maður þetta skrifa þetta allt sem að hjá sér. Ég segi það, lífið verið undraverð dásamlegt eftir mörg ár, það er satt. En til að taka þátt í því núna úr fjarska, þó ekki sjálf að það þarf maður að undirbúa sig. Það þarf að vinna. Púta. Hættu þessu. Vasario, þetta er svo leiðinlegt til leiðar. Já. En þau kynstur af blómum hérna hjá ykkur, íbúðin er yndisleg, ég öfum þekkur. Það er mér ægæri pútars íbúður, honum með tórskóla, einn sófa og opp sem alltaf það er ofan í. Smiður vanda þetta lífið að vera með blóm eins og þessi. En hvað líður að fást það? Já, maður þarf að vinna. Ég hugsa verðlaust alltaf saman tilfinningar sem í þessum þjóðverjum. En ég er rússi, sveimi þá. Ég kann ekki eins og við þýsku. Faðir minn tilheyrir rétttrúnaðarkirkjunni. Ég velti því oft fyrir mér. Hvernig væri að byrja lífið upp á nýtt og þá vitandi vits? Ef það líf sem maður þegar hefur lifað hefur verið eins konar upp.
nú tæki við reynslið. Þá held ég að hver og einn myndi fyrst og fremst forðast að endurtaka sig. Hann myndi í það minnsta skapa sér annað umhverfi, svo dæmis íbúð eins og þessa með blómum og birtu. Ég á konu. 2 litlar telpur, það fyrst að konan heilsutæk. Framvegis og framvegis. Ef ég ætti að byrja lífið upp á nýtt, myndi ég ekki kvænast? Nei. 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 Kæra mágur, leyfðu mér að árna þér heilla á þessum degi verndar viljings þíns og óska þér af öllu hjarta góðrar heilsu og alls þess sem þér hæfi að óska stúlku á þínum aldri. Jafnframt færa þér að gjöf þetta bókarkort. Saga menntaskólans okkar í 50 ár í Reykjavike. Og svo ómerkilegt bókarkort sem ég samt að ég hafði ekki hvað maður þarf að gera. En þú skalt lesa svo. Sælir, herra mínir, kúringir, kennari við menntaskólan í bænum, hirðrá. Í þessari bók finnur lista yfir alla þá sem að útskrifast úr menntaskólanum okkar í þessi 50 ár. Teki, fotbotúi, pakja, miljóra og tennis. En þú gafst mér þessu sömu bókum páskana. Það ómögulegt! Ef svo skaltu skilin. Eða gefa ofurstanum hana. Takk við þér nú ofursti til að lesa það einhvern tíma þegar þið leiðist. Takk fyrir. Það var mjög mikil ánægja að... Nei, ég standi við á borðinu og þú gerir það ekki fyrir. Ég skilst ég hafi áfastingað á nafndaginn og fyrirgefið. Ég vissi það ekki. Ég óskaði þau ekki. Í dag, gott fólk, sunnudagur, hvíldardagur. Við skulum hvílast, við skulum skemmt okkur, hver og einn í samræmi við aldur sín og stöðu. Rómverjar voru hraustir af því að þeir kunnu að finna, líka að hvíla sig. Hjá þeim var mens sana in corpore sano. Líf þeirra var steypt í ákveðið form. Skólameistarinn okkar segir að mikilvægasta í hverri mannsævi formunar. Það sem missir form sitt tekur enda. Sama gildir okkar daglega líf. Masja elskar mig. Konan elskar mig. Í dag liggur afskaplega vel. Fjóri dag ég bið að mæta hjá skólameistara. Skemmtiferð til kennarana og gjörstjórnarna. Ég fer ekki. Kæra Masja, hvers vegna? Við tölum það seinna. Masja. Óþekk, ég fer. Láttu mig bara í friði. Gerðu þetta. Kvöldinu eigum við svo heima hjá skólameistara. Það sem maður sem gerir sig far að vera félagslynd. Þrátt fyrir bága heilsu. Framúrskarandi gáfumaður. Öndvegismaður. Kennarfundur í gær sagði henni. Ég þreyttur. Þreyttur. Klukkan ykkar 7 mínútum og fljótt. Já, sagði hann. Ég þreyttur. Ég svo vel gott fólk, það komið manningið að kjöldbaka. Orð mín elskar. Gær hann ég frá því snöfum lossan. En ég frá þreyttur. Í dag ég Hvað er þér að hugsa? Ekkert sérstakt. Mér líst ekki á hennan Saljóni. Ég er hrædd við hann talar tóma vitleysu. Já, hann einkennilegur maður. Ég bæði vorkenna honum og hef andúð á honum, en vorkunnsemi sterkari. Hvað er þér að hugsa? Þið eru tvítug, ég ekki tvítugur. Við höfum mörg ár framöndan. Langa röð af dögum sem þrungnir ástminni og yfirlífina. Nikolaj Lvovits, tala ekki við mig ást. Þá svo ákvæmt að lifa. Ég spinna þessi frá blandandi sálminni saman með ástminni og yfirlífina.
Og því hvað þér eru dásamleg, virðist mér allt lífið dásamleg. Hvað eru þér að hugsa? Ég segi að lífið sé dásamlegt, en það virðist að vera dásamlegt. Líf okkar systranna þriggja hefur ekki verið dásamlegt hingað til. Það hefur kæft okkur eins og uppgreiðsli. Sárið streymur augun mínu. Þú sest! Ég kem að setja! Æ, kæra Írína Serðingarna! Til hamingju! Það eru svo margir gestir hjá mér og ég fer alveg hjá mér sveitin þá! Sælbaran! Jæja þá, Marta mín. Sælar, góða mín. Það eru svo margir gestir hjá mér og ég fer alveg ægilega hjá mér! Þetta er alltaf að vera góður kringja. Eru þeir grænt? Elskar mér það gengur ekki. Veit það kannski að víst? Það bara passar ekki. Svona skrýt. Það er nú eiginlega ekki grænt. Það er nú meira svona mat. Þau eru byrjuð að borða. Já, þau eru byrjuð að borða. Byrjuð að borða. Til hamingju Jóskur Hansins besta. Það er frábært veður í dag. Veðrið er stórkostlegt. Ég hef verið skemmtingur í garðinum í morgun með nokkrum menntaskólapiltum. Ég kenni þeim leikfimi. Til hamingju Jóskur Hansins besta. Það er frábært veður í dag og veðrið er stórkostlegt. Ég hef verið skemmtingur í garðinum í morgun með nokkrum menntaskólapiltum. Ég kenni þeim leikfimi. Ég lítir vel út í dag, Írína Serðingarna. Hér er ég reyndar með skoppara kring. Undraverður tónn. En snögg. Ég er svo óvön því að vera einn um fólk. Látið þetta ekki á yður fá, ég bið yður. Ég er svo óvön því að vera einn um fólk. Ó, æska, undursamlega, dásamlega æska. Ég er svo óvön því að vera einn um fólk. Þið sjá okkur ekki. Þið sjá okkur ekki. Trúið mér, sál mér full af ást og hamingju. Já, men ég er svo óvön því að vera einn um fólk. Ég hef aldrei elskað okkur guðsins. Ég er svo óvön því að vera einn um fólk. Giftist mér, gerið það.
Já, nú skal ég segja þér alveg frá byrjun hvernig þetta gekk fyrir sig. Því eins og kallinn sagði, kallskrattinn, ég sá þá fyrstur, sagði hann. Já, það var nefnilega þannig, ég sá þá fyrstur. Jæja, hvað sem því líður, þarna var ég sem sagt staddur niður í fjöru, ég og feiti Lúkas og við vorum eitthvað svona að fíflast og henda skít hvor í hausinn og hinum sko. Því að eins og þið vitið þá hefur hann feiti Lúkas, hann hefur svo gaman að því að fíflast og ég, tja, það kemur svo sem fyrir að ég skvetti mér upp líka. Nema svo einmitt af því að við erum að fíflast þarna, þá kem ég allt í auga á eitthvað svona á floti út í sjónum, svona skvampandi eitthvað. Og stundum var hreinlega eins og að væri á leiðinni í áttina til okkar sko. Ég sá það sko alveg, það sást sko alveg nógu vel. Og svo bara sá ég allt í einu að ég sá ekki neitt meira. Þannig að ég var ekkert að tvínóna við það og ég kalla bara strax í Lúkas og segi, heyrðu Lúkas, segi ég við Lúkas sko. Heyrðu Lúkas, heldur það geti verið einhver á sundið þarna úti, segi ég við Lúkas sko. Hörðu mig góði, segir hann þá við mig. Hörðu mig góði. Þú bara það séð sótraun eða fjörulalla. Þú bara það farin að sjá ofsjómið. Segir hann við mig sko. Fjandinn hafi það, segi ég þá. Ég sé sko engar ofsjónir. Og þetta eru sko sveimir, þá tveir menn buslandi þann út í sjónum, segi ég. Fjandinn sjáði mér, segir hann þá mig. Það kemur sko þetta ekki til mála. Þú stefar alltaf vitlaust. Viltu veðja, segi ég þá, að ég sjái rétt, segi ég, og það séu tveir menn, segi ég, buslandi og svapandi þann út í sjónum, segi ég, og syndandi hingað í áttina til lands, segi ég. Ég skal veðja við þig, segir hún þá. Ég skal veðja við þig, þetta eru poingimenn. Þú... Bara til þess að sýna þér að mér til alvara, þá læt ég peningana mína hér. Segir hann. Og ég er sko engin hálfviti að bjáni, þannig að ég var ekkert að tvínóna við það. Ég bara skellti strax 5 súgum á mótunum, bara svona rétt eins og ég væri að drekka vasklas. Já, ég vissi svo sem hvað ég var að gera. Og ég var reiðubúinn til þess að taka áhættuna og láta ekkert afhækja. Nema hvað, það voru við fyrir að ganga frá verðanum upp á fyrsta sinni veikvæð, ljósdífandi fyrir framan. Fyrir fótum og kalla og heifa, þeir voru að hjálpa sér svona. Þannig að ég var ekki seinnámur og hrópaði strax til Lúkas. Heyrðu Lúkas, segi ég við Lúkas sko. Heyrðu Lúkas, við skulum bjarga þessum mönnum og fljótur nú! Segir hann þá. Þetta er alltaf þetta ekki tala. Það er alltaf saman þeim að kenna. Það er saman segir Lúkas. Það er það sem ekki að fara orðið og það. Við þurfum svoleiðis, ég þurfti að dragnast með hann með mér. Upp í bátinn. Svo máttum við hafa okkur alla við til þess að bjarga þeim upp úr sjónum. Svo fórum við bara með þá heim og hreiðruðum þá við eldinn. Sagði Lúkas. Ég var svo sem reiðubúinn til þess að taka áhættuna og láta ekkert aftra mér. Svo ég vissi svo sem hvað ég var að gera.
Ég engin bjáni. Ég skal velja með þér, þetta er svo engin mann. Sagði Lukas. Þetta er svo engin mann. Fjandinn vera í mér. Sagði Lukas. Ég get bara sagt ykkur það að við þurftum að berhátta þá þarna. Er hann ennþá heima hjá þér, Píró? Svona að spyr. Nei, þeir dubbuðu hann upp aftur fyrir framan okkur. Það var náttúrulega sjónarspil. Það er ekkert smávegis dúllidúll og tjullikrull sem að þessir aðalsmennir upp á færðir í, get ég sagt ykkur. Ég myndi nú bara hreint og beint týnast í öllu saman, svei mér þá. Ég glápti bara á öll ósköpin, svo hissaði kjálkinn á mig hjartaði og hann á bringu. Vitið þið það? Skyrtuermarnar þeirra eru svo víðar að við gætum með glans sofið í þeim bæði tvö, ég og þú, Charlotte. Og hárið vex ekki einu sinni á höfðinu á þig. Ó nei, þeir hlamma ykkur hana á hausinn á sér rétt eins og stóri hárkollu. Og í staðinn fyrir hnébuxur þá nota þeir víða svuntu sem er svo óskaplega víð að hún næði alveg alla leið héðan og alveg fram að páskum. Svo kemur alls konar tjullikrúll og pullipúll upp hálsmálið og pífur og blúnduverk, svoleiðis lengst með mjóalegg. Og svo til þess að kóróna þetta allt saman þá eru slaufur. Það er til þess bísnin alltaf slaufum út allt. Og meira að segja skórnir þeirra það eru bundnar slaufur við þá líka. Og ég get bara sagt ykkur það að ef ég ætti að færa mig upp í aðra eins múnderingu þá myndi ég reynd og beint bara hálsbrotna. Ég er þessi nauðninum. Ég verð að fá að sjá þetta. Bíddu nú róleg, Charlotte, og hlusta á pínulítið sem ég var að fá að segja þér. Ég á nefnilega við þig ofurlítið annað erindi. Þú vildi vera svo væn að hlýða á mig andartak. Charlotte, sestu niður og svo við getum spjallað örlitla stund saman.
Nú, segðu mig hvað það er. Og já, eins og maðurinn sagði, þá langar mig til að skrúfa örlítið frá hjartalókunum í mér. Og ég elska þig og það veistu og við ætlum okkur að giftast en hjálpi mér heilu hamingja, ég hreint ekkert ánægður með framkomu þína. Hvað þá? Hvað er eiginlega að? Það sem að er, svo ég kom með beint að efninu, þú veldur mér hugarangri. Og hvað meinar eiginlega með því? Fjandinn hafi það, þú elskar mig ekki neitt. Það er þá allt og sumt. Já, það er allt og sumt. Mér þykir það bara alveg nóg. Fyrir alla muni, Píró. Þú ert alltaf að segja það sama. Ég er alltaf að segja þér það sama af því að það er alltaf það sama. Ef það væri ekki alltaf það sama, þá væri ég ekki alltaf að segja þér það sama. Hvað í óskapunum er að þér? Hvað viltu eiginlega? Það var að tyggja það onni þig, ekki bila, þú elskir mig. Og elska ég ekki? Nei, þú gerir það sko ekki. Samt gerir ég allt til þess að reyna að fá þig til þess. Ég kaupi handa þér, já, ég er ekkert að telja það eftir mér. Silkiborða á hverjum faransala sem rekst hingað. Ég hætti lífi mínu til þess að stela handa þér spörfugseggjum. Ég fæ fiðluleikara til að spila fyrir þig þegar þú átt afmæli. En þrátt fyrir þetta allt saman þá hefur það engin áhrif á þig. Sjáðu nú til, Charlotte, það er hvorki kurteisislegt eða sómasamlegt að elska ekki eins og maður er sjálfur elskaður. En skrambinn sjálfur, ég elska þig líka. Já, það er aldrei svo þú sýnir það. Og hvernig viltu þá ég elska þig? Ég vil bara að þú elski mig svoleiðis eins og fólk á að elska hvort annað þegar það elska hvort annað. Og elska ég þig ekki eins og ég á að elska þig? Nei, þú gerir það sko ekki. Því að þegar það er þannig þá leynir það sér ekki. Og fólk það sýnir hvert öðru í ótal litlum sníðuhauta brellum að elska hvert annað þegar það gerir það. Sjáðu nú bara feitu Tómasínu, ha? Hvernig hún lætur við unga Robin. Hún er alltaf eitthvað á þönum í kringum og hún er alltaf eitthvað að plata hann og stríða honum og gefa honum selbita í hvert skipti sem hún labbar fram hjá honum og klípur hann. Bara núna í gær, eða daginn þar áður, þá satt hann grandalaus á stól og hún gerði sér lítið fyrir og svipti undan honum stólnum með hælnum. Og þarna hefurðu það. Svona er hægt að sjá á fólki að það er ástfangið. En þú situr bara eins og klessa á trjádrömb. Og þó að ég gangi fram hjá þér 20 sinnum, þá get ég aldrei átt von á því að þú klípur mig. Þó ekki var einum opólítið. Hvað þá, þú segður eitthvað opólítið við mig, ég held nú síður. Þetta er bara ekki réttlátt, þú ert alltaf köld í viðmóti við fólk. Og hvað viltu nú að ég geri í málinu? Þetta er nú eins og bara mitt geðslag og því verður ekki breytt. Geðslag eða ekki geðslag. Ef einhverjum annar borð þykir vænt einhvern, þá sýnir hann það á einhvern hátt. Hvað sem því líður, þá elska ég þig eins mikið og ég get. Og ef það passar þér ekki, þá skal þú bara fara og elska einhver aðra. Þetta er þér rétt lýst. Þetta eru svörin sem ég fæ, Guð minn góður. Ef þú í alvöru elskaði mig, gætirðu þá sagt annað eins og þetta. Hvað ertu þá að hræra svona upp í mér? Fjandinn hafi það, hvað hef ég eiginlega gert hér? Ég er ekki að fara fram á neitt nema pínulítinn vináttu vopn. Jæja, haltu þá á máttunni og verði ekki alltaf að víta svona mikið allir í. Kannski að koma bara sjálfur sér, ef við erum ekki alltaf að hugsa svona mikið um það. Já, við skulum þá takast í hendur upp á það, Charlotte. Allt í lagi. Og hana nú. Ég ætla að skreppa þess á krána og fá mér eitt gráan til þess að hressa mig eftir allt vorkið. En fyrst finn ég mig knúinn til að segja þetta dálítið. Og ég elska þig og það veistu og við ætlum okkur að giftast. En hjálpi mér heilug hamingja, ég reyndi ekkert ánægður með framkomu þína. Hvað þá? Hvað er eiginlega að? Það sem að er, svo ég kom með beint að efninu, þú veldur mér hugarangri. Og hvað meinar eiginlega með því? Fjandinn hafi það, þú elskar mig ekki neitt. Það er það allt og sumt. Já, það er allt og sumt og mér þykir það alveg nóg. Fyrir alla muni, Pír, og þú ert alltaf að segja mér það sama. Ég er alltaf að segja það sama af því að það er alltaf það sama. Ef það væri ekki alltaf það sama, þá væri ég ekki alltaf að segja það sama. Og hvað í ósköpunum er eiginlega að
þér? Hvað viltu eiginlega? Það var tyggjað ofan í því. Ég vil að þú elskir mig. Og elska ég þig ekki? Nei, þú gerir það sko ekki og samt gerir ég allt til þess að reyna að fá þig til þess. Ég kaupi hann það, já, ég ekki að telja það eftir. Hún silkiborða af hverjum faransala sem rekst hingað. Ég hætti lífi mínu til að stela handa þér spörfugseggjum. Ég fæ fiðluleikara til að spila fyrir þig þegar þú átt afmæli. En þrátt fyrir þetta allt saman þá hefur það engin áhrif á þig. Og sjá nú til Charlotte, það hvorki kurteisislegt eða sómasamlegt að elska ekki eins og maður sjálfur elskað. En skrambinn sjálfur, ég elska þig líka. Já, það aldeilis, þú sýnir það. Og hvernig viltu þá ég elski þig? Ég vil bara þú elski mig svoleiðis eins og fólk á að elska hvort annað þegar það gerir það. Og elska ég þig ekki eins og ég á að elska þig? Nei, því að þegar það þannig þá leynir það sjálf. Og fólk það sýnir hvert öðru í ótal litlum sníðuheita brellum að elska hvort annað þegar það gerir það. Þú sjáðu bara feitu Tómasínu, hvernig hún lætur við unga Robin. Hún alltaf á þönum í kringum hann, hún alltaf eitthvað að stríða honum að plata hann og klípa hann í hvert skipti sem hann gengur fram hjá honum. Og bara hún í gæra fyrradag, þá sat hann grandalaus á stól. Hún gerði sér lítið fyrir og svifti undan hann stólnum með hægróp. Og þetta hefur það. Og svona hægt að sjá á fólki að það ástfangið. En þú situr bara eins og klessa. Og þó að ég gangi fram hjá þig 20 sinnum, þá get ég aldrei átt von á því að þú klípir mig. Þó svo ekki væri nema ópólítið. Og hvað þá þú segðir eitthvað ópólítið við mig, ég held nú síður. Þetta ekki réttlátt, þú ert alltaf köld í viðmóti við fólk. Og hvað viltu nú að ég geri í málinu? Þetta nú eins og bara mitt geðslag og því verður ekki breytt. Geðslag eða ekki geðslag? Ef einhver mannaborð þykir vænt einhvern, þá sýnir hann það á einhvern hátt. Hvað sem því líður? Þá elska ég þig eins mikið og ég mögulega get. Og ef það hentar þér ekki, þá skal þú bara fara og elska einhverja aðra. Þannig þér rétt lýst. Þetta eru svörin sem ég fæ. Guð minn góður. Ef þú í alvöru elskaðir mig, gætirðu þá sagt annað eins. Hvað ertu þú að ræra svona um mig? Fjandinn hafi það, hvað hef ég eiginlega gert? Ég ekki að fara fram á neitt nema pínulítil vináttu vopn. Jæja, haltu þá á móti mig. Og verð ekki alltaf að ýta svona mikið eftir því. Kannski að konum bara sjálfum sér. Ekki alltaf að hugsa svona mikið Já, við skulum þá takast í hendur upp á það. Já, allt í lagi. Og hana nú. Nú ætla ég að skreppa á krána og fá mér eitt gráun til þess að hressa mig eftir allt vorkið. En hjálpi mér heilug hamingja, ég reyndi ekkert ánægður með framkomu þína. Hvað þá? Hvað eiginlega? Það sem að er. Svo ég komi beint að efninu. Þú veldur mér hugarangri. Og hvað meinar þú eiginlega með því? Fjandinn hafi það, þú elskar mig ekki neitt. Það er alltaf sumt. Já, það er alltaf sumt. Mér þykist það nú bara alveg nóg. Fyrir alla munni, Píró. Þú ert bara alltaf að segja það sama. Ég er alltaf að segja það sama, því það er alltaf það sama. Ef það væri ekki alltaf það sama, þá væri ég ekki alltaf að segja það sama. Og hvað í ósköpunum er eiginlega að þér? Hvað viltu eiginlega? Það er að tyggja ofan í þig. Ég vil að þú elskir mig. Og elska ég þig ekki? Nei, þú gerir það sko ekki. Og samt ger ég allt til þess að reyna að fá þig til þess. Ég kaupi handa, já, ég er ekki að þetta það eftir mér. Silkiborða af hverjum faransala sem er ekstinga. Ég hætti lífi mínu til að skila handa þér spörfugseggjum. Ég fæ fiðluleikara til að spila fyrir þig til að þú átt afmæli. Þrátt fyrir þetta allt saman þá hefur það engin áhrif á því. Sjáum til, það er hvorki kurteisislegt eða sómasamlegt. Það elskar ekki eins og maður sjálfur elskaður. Og skrambinn sjálfur. Ég elska þig líka. Já, það er aldeilis, þú sýnir það. Og hvernig viltu þá að ég elski þig? Ég vil bara elski mig svoleiðis eins og fólk á að elska hvort annað þegar að elska hvort annað. Og elska ég þig ekki eins og ég á að elska þig? Nei! Því þegar það er svoleiðis þá leynir það sér ekki. Og fólk það sýnir hvert öðru í ótal litlum sníðuheita brellum að það elska hvort annað þegar það gerir það. Sjáðu bara feitu Tómasínu, hvernig hún lætur við unga Robin. Svo situr þú eins og klessa á trjátrump. Þó ég gangi fram hjá þig 20 sinnum, þá get ég aldrei átt von á því að þú klípir mig. Þú ekki væri nema hopp og lítið.
Það var þá að þú segðir eitthvað opportunistiskt við mig. Ég held nú síður. Þetta ekki réttlátt. Þú ert alltof köld í viðmóti við fólk. Og hvað viltu nú að ég geri í málinu? Þetta nú einu sinni bara mitt geðslag. Og því verður ekki breytt. Eða ekki geðslag. Ef fólk á annað borð elskar fólk, þá sýnir það á einhvern hátt. Hvað sem því líður, þá elska ég þig eins mögulega mikið og ég get. Og ef þú passar þér ekki, þá skalt þú bara fara og elska einhverja aðra. Þetta þér réttlýst. Þetta nú svörin sem ég fæ. Guð minn góður, ef þú í alvöru elskaðir mig, gæti þú svo sagt annað eins. Hvað ertu þá að ræða svona upp í mér? Fjandinn hafi það, hvað hef ég gert þér? Ég ekki að fara fram á neitt nema pínulítinn vináttu og... Jæja, haltu þér þá á mottunni og vertu ekki alltaf að ýta svona mikið á eftir því. Kannski það komi bara sjálfu sér. Ef við erum ekki alltaf að hugsa svona mikið það. Við skulum hóla takast í hendur. Já, allt í lagi, hann og nú. Ég jafnvel að hugsa að bregða mér á krána og fá mér eitthvað gráan til að hressa mig eftir allt volkið. En fjandinn hafi það, ég reyndi ekki að ánægja með framkomu þína. Hættið nú alveg. Hvaðan kemur þessi sveitastúlka, Skanner? Segðu mér, finnst þér þessi ekki alveg fyllilega jafnast á við hina? Ha! Vissulega! Þá það byrja aftur. Hverju má ég þakka? Æ, þú. Yndisfagra svo ánægjulegan fund. Hugsa sér, hér á þessum eini stað, innan tré og kletta, rekst maður á jafn fagra mannveru og þig. Ekki bera á öðru, herra minn. Ert þú úr þessu plássi? Já, herra minn. Og býr hér? Já, herra. Og heitir? Charlotte. Charlotte. Yður til þjónustu reiðubúið. Það þú dásamlega stúlka, fyrir tindrandi augum. Segðu mér, Skanner, hefurðu nokkuð tíma séð nokkuð jafn heillandi? Snúðu þér aðeins, hingað viltu vera svo væn. Vaxtarlag. Lyftu höfðinu aðeins. Svona já. Svona yndisfagurt andlit. Lof mér aðeins að sjá í þér tennurnar ég bið þig. Það eru dásamlega. Ég verð að segja fyrir mig að aldrei hef ég séð jafn heillandi mannveru og þig. Herra minn, þetta mjög fallega sagt, en ég veit ekki hvort þér eru að gera gys að mér eða ekki. Ég er að gera gys að þér, Guð forði mér frá því. Ég elska þig allt og heitt til þess. Sé það satt, þá gleður það mig innilega. Þú þarft ekki að þakka mér eitt eða neitt af því sem ég segi. Þú hefur engu að þakka nema þinni eigin fegurð.
Þið talið svo fallega við mig, herra minn. Ég held bara að ég hafi ekki vit til að svara á sama hátt. Skjannarell, horfðu bara á hendurnar á henni. Æ, fípjakkar, þær eru svartar eins og sót. Þær eru yndislegastar í öllum heimi. Láð mér að kissa þær, ég bið. Æ, þið gerir mér allt mikinn heiður, herra minn. Ef ég hefði vitað þetta fyrirfram, þá hefði ég feiðar upp í keitu. Segðu mér nú bara eitt mín fagra sjálfótt. Ég vona að þú sett ekki gift. Nei, herra minn. En það stendur til að ég giftist innan skams honum Píró, syni hennar Símonett. Hvað þá? Og stúlka eins og þú að fara að giftast réttum og sléttum bóndakur. Það var í móðgun við aðraðins fegurð. Þú ert ekki fædd til að eyða ævinni í sveitaþorpi. Forsjónin hlýtur að hafa gert ráð fyrir öðru eins og auk þess fegurð þín á betra skilið. Ég hef verið leiddur hingað að ráðnum hug til að koma í veg fyrir þetta brúðkaup og sýna fegurðinni þá virðingu sem hún á skilið. Því mér engin launung af því, mín fagra sjálfótt. Ég elska þig af heilum hug og þú þarft ekki að segja um eitt orð. Og þá fer ég með þig burt úr þessum auma stað og flyt þig þangað sem hæfir fegurðinni. Auðvitað er þetta óvænt ást. En hvað get ég að því gert? Það aðeins áhrifin að þinni miklu fegurð og maður elskar þig heitara á korteri en maður myndi elska einhverja aðra á hálfu ári. Í alvöru, herra, ég veit bara ekki hvað ég gera þér að tala svona, en það sem ég segi það gleður mér svo sannarlega, en ég hef bara alltaf heyrt að treysta skuli varlega því sem að tignamenn segja og að þið hirminn væri ekkert annað en flagara sem hafi ekkert annað fyrir stafn en að fleka unga stúlkur. Ég er ekki einn af þeim. Nei, svo sannarlega ekki. Trúirðu þú virkilega að ég sé svo illa innrættur að draga á tárar stúlku á borði þig? Nei, til þess að ég alltaf næma samvisku og til að sýna þér að ég hef ekki annað í hyggju en að kvænast þér, þá lýsi ég því hér með yfir að ég hef ekki annað í hyggju. Og ég er reiðubúinn hvenær sem er og kalla þennan mann til vitnis frekara heitt mitt. Hann er ekki áhyggjur, hann giftist þér eins oft og þóknast. Ég sé mín fagra sjálfótt að þú þekkir mig ekki ennþá. Þú gerir mér rangt í því að dæma mig eftir framferði annarra og séu til brjótar í heiminum en sem ger ekki neitt annað en að táldraga ungar stúlkur. Það mátt ekki ímynda þér að ég sé einn í þeirra hópi. Og hvers fegurð þín, hún er nægileg trygging. Hver sem er ég fögur ásýndum og þú þarf engu að kvíða. Og ég sver mín fagra sjálfótt, frekar mun gera eitthvað rýting í hjartað á mér 1000 sinnum en láta mig til hugar koma að svíkja þig. Guð minn góður, það sem ég segi það hljómar svo sannfærandi, ég veit bara ekki hvort ég á að trúa þér. Þú gefur mér ekki bara rétt fyrir að trúa mér og enn einu sinni ítrekka ég heitt neitt við því. Viltu fallast á það og játast mér sem eiginkona? Já! Svo framlega sem að frænka mín í sama sinnis. Tökumst þá í hendur upp á það mín fagra sjálfótt úr því að þú ert viljug til þess að þinni hálfu. En svíkið mig ekki, herra, ég biði þér, það væri svo illa gert að við. Hvað þá? Ég sjáðu hvað ég tek þessu allt í einlægni og góðri trú. Efastu enn einlægni mína? Viltu að ég fari að sverja einhverja óttalega eyða megi himnarnir og allt? Í guðanabænum ég trúi þér. Sverjið ekki. Gefið mér þá lítinn koss til sannindamerkis. Æ, herra minn, bíðum þangt til að vera gift og allt það og þá til það. Þá skal ég kissa þér eins mikið og þér viljið. Gott og vel, mín fagra sjálfótt. Leyf mér bara að kissa á hönd þína 1000 kossa til að sýna þann ástarfuna sem brennur í æðum mínum.
Herra minn, ég kom til að vara þig við. Heilsuðu mér hætta búin á þessum slóðum. Hvernig þá? 12 riddarar að leita að. Þau eru alveg á næstu slóðum. Ég veit ekki hvernig þeir komist á slóðir þig, en ég frétti þetta hjá bónda sem við spurðum þig. Lýstu þér mjög nákvæmlega. Það hætta á ferðinni. Og því fyrr sem þú forðaði burt, því betra. Ég þarf burt að sinna brýnum erindum. Ég bið þig að treysta því sem ég lofaði. Þú munt heyra frá mér aftur fyrir annað kvöld. Því að ég þarf að grípa til kænsku bragða og leynast burt frá þeirri ógæfu sem eltir mig. Þá vil ég að þú farir í fötin mín, Skanarell. Ætlarðu að senda mig út í opinn dauðan í fötunum þínum? Ég er að gera þér allt of mikinn heiður. Sæll er sá þræll sem fær að deyja fyrir drottinn sinn. Já, ég þakka kærlega þann heiður. Fyrst þú ekki láta taka mig fyrir annan. Láttu okkur í friði, Píró. Láttu okkur í friði, Píró. Ekkert kál ef þið væri sama. Þér gæti hitnað svo þú forkjulaðist. Ég sagði ekkert kál. Láttu í friði, unnustuna mína. Hvaða durgur er þetta? Láttu nú ekki skapið hleypa með því bara, Píró. Bara því að þú ert óbýlismæður. Þá heldur að þér leyfist að gæla við okkar ekta kærustu beint fyrir framan nefið á okkur. Þú misskilur það, Píró, þessi heiðursmaður, hann elskar mig. Farðu og gældu við þína eigin frú. Láttu okkur í friði hérna. Ég verð bara alls og brjálaður mér sýnist. Og þú ert rétt og slétt að dræsa að láta hann káfa svona á þig með óhreinum krumlunum. Þú misskilur það, þessi tigna maður, hann elskar mig. Og þú hefur enga rétt á því að vera svona reiður. Nú ég aldeilis yfir mig hlessa. Þú ert lofuð mér. Það breytir engu, Píró. Og ef þú elskar mig, þú áttur bara að verða glaður yfir því að vita af mig sem hefðafrú. Látt okkur í friði hérna! Það í hundana inn í fangi á ykkur. Hvaða durgur er þetta? Látt okkur í friði hérna! Ef ég verð hefðafrú, þá skal ég sjá til þess að þú hafir eitthvað gott upp úr því. Þú getur fært okkur ost og smjör í húsið og fengið vel borgað fyrir. Þú skalt borgið og smjör klípunni og ost og hvita frá mér. Látt okkur í friði hérna! Þú borgaði mér tvöfaldan prís. Ef ég grunar þetta, þá er ég ekki átt fyrir því að bjarga honum sjálfur. Láttu fólki vera hérna! Við erum að nota með áramlæðinu. Hvað var þetta sem þú sagði? Ég er ekki hræddur við ykkur. Ég er ekki hræddur við ykkur. Hvað þá, herra? Hvað er þér að gera hér með Skanarell? Þér er þó ekki líka að segja nættin um hana? Ég er ekki hræddur við neitt. Látt okkur í friði hérna! Hvað í ósköpunum viltu maturinn niður? Hvað, Charlotte? Ekki við neitt. Heyrðu það, það er ekki rétt að vera að blanda sér í einkamál annarra. Og það er ekki fallegt maturinn að verða
ræðismaður talaði við mig. Heyrðu, hann sá mig fyrst. Hann var sér þau fyrst að þá sá hann mig næsta og hann hefur lofast þig að giftast mér. Ég held og síður, það var ég en ekki þú. Það var lofast að giftast. Það getur sýnt að svart og hvítu að það var ég. Já, hann skal góð lykta og hann ekki að síðast. Hvað það? Hann er bakkur í líður. Hann sá mig fyrst. Það er ég. Láta mig í friði! Þessi heiðismaður talaði um mig! Hann er mér! Hann lofaði að giftast mér! Ég er ekki hræddur við neitt! Hann er sem næskan! Hann lofaði að giftast mér! Og ég ætla að gifta ekki þú! Ég er ekki hræddur við neitt! Láta mig í friði! Hann er sem næskan! Hann elskar mig! Ég sá fyrst! Hann getur borið upp um hann hvort það ég er ekki! Hann elskar mig! Hann elskar mig! Það er ekki þú sem hann lofaði að giftast! Þú verður að viðurkenna það, herra, að þessi dulbúningur hæfir okkur miklu betur. Það sem að ég datt fyrst í hug til ráðar er ekkert vitið. Svona getum við miklu frekar dulist heldur þann hátt sem að þú vitið. Hvað segirðu? Þú ert ansi hreint vel til fara. Ekki veit ég hvar þú hafðir upp á þessum hlægilega búningi. Þetta er búningur gamals læknis sem að skilum var eftir á veðránara. Kostaði mig raunar drjúga skilding. Herra, þessi búningur, hann hefur vakið mig til talsverðar umfengingar. Mér er virðulega heilsað sem lærðum manni. Hvernig þá? 5 eða 6 sveitamenn sem hafa séð mig ganga hjá hafa hlaupið til að leita ráða hinna ýmsu sjúkdóma. Hvaða læknisráð gafstu þeim þá? Bara hitt og þetta sem ég datt í hug. Við hættum nú skrítið að sjúklingunum batnaði svo þau kemur til að þakka mér. Ekki það. Getur þú ekki að hafa sömu forréttindi og aðrir læknar? Ekki er þeim gefið neitt fram yfir þig til að lækna fólk. Þeirra kunnátta er ekkert annað en leikaraskapur. Þeir gera ekki annað en láta hrósa sér fyrir slembilukku. Þú getur alveg eins krafist þakklætis hafi sjúklingurinn verið heppinn og skrifa hjá þér sem lækningu allt sem náttúrunni sjálfri ber. Hvað þá? Berðu nú heldur enga virðingu fyrir læknisfræðinni. Þú trúir þá ekki á lykilrót, magnil og verk og vindeyðandi. Því ekki að trúa það? Ég er vantrúri blóðborinn. Þú ert að viðurkenna það að verk og vindeyðandi það verður ekki feiknaleg viðbrögð síðastið. Það verður gert fyrir kraftaverk að ég þeir sem engu trúa snúist hugur sjálfur sá ég alveg undursamlega áhrif sem þetta hafði fyrir 3 vikum. Nú, hvað var það? Og maðurinn, hann hafði þjáðst alveg heiftarlega í 6 daga
og þeir vissu ekkert hvað átt að gefa honum, öll læknisráð voru til einskis, þá datt þeim í hug að gefa honum bara verk og vindeyðandi. Honum hefur náttúrulega snar batnað. Nei, hann dó! Það kallar þú undursamleg áhrif. Hvað? Í reyna 6 daga, þá erum ekki tekist að deyja. Þetta drap hann á augabragði. Er þetta að hugsa sér undursamlegra líf? Bara verkurinn horfinn, puff, vindurinn búinn. Satt segir þú. Þú ekki ræða mér læknisfræði sem að þú trúir ekki á. Þú tala um eitthvað annað. Þessi búningur gerir mig alveg bráðgáfaðan. Ágætlega upplæðulega rökræðandi við erum að. Já, ég skal lofa því, ég skal ekki að reyna að siða þig. Allt í lagi þá. Langar til að kryfja hugsanir þínar til mergjar. Er það mögulegt að þú trúir hreint ekki á himnaríki? Æ, sleppum því alveg. Sem sagt, nei. En helvíti. Hæ? Það er sama svar. En trúir ekki á djöfulinn? Sei. Nei, það er sama svar. En hvað segirðu með framhaldslíf svona stundum? Þegiðu nú, sauðurinn. Nei, svei mér þá. En hvað segirðu með afturgöngur? Hættu nú þessu. Nei, þetta er einum of. Sko ekkert er raunverulegra en afturgöngur. Skal hengja mig på það. En þú voru að trúa á eitthvað. Á hvað trúirðu? Á hvað trúi ég? Já. Ég trúi á það að 2 × 2 séu 4. 2 × 4 8. Svo trúarbrögð þín er það bara reikningur. Þú voru nú að viðurkenna það, herra, að menn fá oft undarlegar grillur í kollinn og menn verða oft því óvitari sem þeir læra meira. Sjálfur hef ég ekki stúderað neitt eins og þú, guðs og veikinni getur státað því að það kennt mér nokkuð skapaðan hlut. En, ég minni, almennu skynsemi, minni, opbólítið dómgreind, þá sé ég hlutina skýrar en allar bækur. Og ég sé að jörðin sem við lifum í er ekki bara einhver horkúla sem hefur sprottið upp á einni nóttu. Og ég spyr nú bara, hver skapaði þessi tré? Þessa kletta? Himinin fyrir ofan okkur, jörðina, er að skapa þetta bara sjálfum sér? Hér þú. Þú ert hér. Skapaðir þú sjálfan þig, aðeinn. Þurfti ekki faðir þinn að geta þig við móður þinni í því skyni að skapa þig? Getur ímyndað alltaf hluti sem vélin, þess að við kallum manneskju, alltaf hluti sem hún er saman sett úr á þess að undrast hvernig einn hlutur passar við annan. Það er þessar sinar og þessar æðar og þessi bein og þessi lungu og þetta hjarta og þessi... nei! Gríptu fram í fyrir mér! Get ekki röggrast við þig! Nú grípið fram í fyrir mér!
Og þegir ásett á ráði og lætur mig rausa af tómri illkvittni. Ég bara bíð eftir því að þú ljúkir röksemdafærslunni. Rök mín eru þessi. Það sé eitthvað undursamlegt í manninum. Eitthvað sem að lærðir menn geta aldrei útskýrt. Alveg sama hvað þú segir. Er ekki undursamlegt? Hér skuli ég vera. Ég skuli hafa eitthvað í höfðinu. Eitthvað sem að hugsa 100 mismunandi hluti á einu andartaki og stjórnar líkamann mínum eins og leikbrúðu. Ég vil klappa saman lófunum. Lyfta höndunum. Hneigja sig. Fara til hægri. Fara til vinstri. Áfram. Aftur og bak. Snú, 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 snú. Fínt, nú ertu búinn að nefbrjóta í þér röksemdafærsluna. Ég vil ekki vera svona heimskur að eyða tíma mínum í það að reyna að siða þig. Trúðu bara á sem þið sýnist, sagði með mér þóttu verðið fordæmdur. Skannarlega. Það lítur út fyrir það.
Hvað sé ég? Þarna hafa 3 menn ráðist á einn. 3 á einn? Þetta heiðursháttur. Svona lagað get ég ekki þolað. Þið í fullum styrk. Leyfum þér, herra, að færa fram þakkir mínar fyrir hina göfumannlegu framgöngu. Þvert á móti, ég hef ekki gert annað en það sem þér myndu hafa gert í mínum sporum. Heiður minn var í veði og athafnaleysi gagnvart jafn níðingslegu ofbeldi hefði jafngilt þáttöku. Segðu mér, hvernig stóð á því að þér lentuð í klónum á þessum ribböldum? Já, ég hefði vilst frá bróður mínum og fylgdarliði okkar og var að reyna að komast til þér aftur. Þá hitti ég fyrir þessa ræningja sem fyrst drápu hestinn minn og hefði síðan afgreitt mig á sama hátt ef ekki hefði verið fyrir hina vasklegu framgöngu í þann. Eru þér á leið til bæjarins? Já, en ég vil ekki fara inn í sjálfan bæinn. Við erum neyddir til þess bróður minn og ég að halda okkur í strjálbýlinu, sakir hvimlegra atburða sem skuldbinda aðalsmenn til að fórna sér og sjálfum sér og fjölskyldum sínum ströngum heiðurskröfum. Og það þessu leyti sem ég til stöðu aðalsmannsins hörmulega að getur ekki verið öruggur sig þó hann sjálfur komið fram af dygð og stegt. Heldur hann háður lögleysum annarra, einmitt sakir hugsjóna hans heiður. Og líf hans og eignir eru háðar framhleypnu fífli sem ákveður að sýna þá vanvirðu að sem sómakær maður verður að vera tilbúinn til að láta líf sitt fyrir. Væri það fullmikil hnýsni af mér að spyrja hvaða atburðir eru það sem þér talið Já, málið komið á það stig að það tilgangslaust að halda nokkru leyndu. Og þar sem vansæmdin nú orðin opinber okkur engin heiður í því að fela smán okkar. Heldur gera opinbera hefnd okkar og jafnvel ráðabrugga okkar hana. Þannig að get ég sagt yður híklaust að vansæmdin sem við ætlum okkur að hefna fyrir sú að systir okkar var dregin á kálar. Hlaupist með hana úr klaustri og sá sem framdi þessa óhæfu var maður að nafni Don Juan Tenorio, sonur Don Luis Tenorio. Við höfum verið að leita hans í nokkra daga og eltum hann í morgun eftir tilvísun þjóns eins sem sagði okkur að hann væri á útreiðum ásamt 4 eða 5 mönnum öðrum og stefndi hér. Til strandar. En eftir fyrir okkar hefur verið til einskis. Við höfum ekki orðið neins vísari hvað af honum hefur orðið. Þekkið þér hann þennan Don Juan sem þér talið Nei, ég hef aldrei séð hann. Ég hef aðeins eitt bróður minn tala hann. En mannorð hans ekki sem best. Og lífvörn hans.
Hæstið herra, ég vinur Don Juans og það væri heigursáttur af minni hálfu að heyra talað illa hann. Yðar vegna, herra, skal ég ekkert hann segja. Það vissulega það minnsta sem ég get gert eftir að þér hafi bjargað lífi mínu að segja ekkert í yðar áheyrn persónu sem þér þekkið. Það sem ég get ekki talað hann á einn veg. En hversu mikill vinur eða sem hann það þor ég að vona að þér mælið framkomu hans ekki bót og finnist ekki undarlegt og við séum að reyna að hefna harma okkar á honum. Þess á móti, ég vinur Don Juans og við því verður ekkert gert. Og það ekki réttlætanlegt að honum leyfist að móðga heiðursmenn með dólgsætti sína. Ég heiti þur því að hann muni veita þur uppreisn æru. Hvers konar uppreisn æru hægt að veita fyrir aðra sem því verður? Allt sem heiður yðar krefst. Og til að spara yður það ómaka eltast lengur við Don Juan, þá heiti ég því að hann mun hitta yður hvar og hvenær sem þér óskið. Sú von, herra minn, iljar særði hjarta. En eftir allt það sem á undan gengið ég yður og skuldbundi til að fara fram og að þér takið þátt í þessu. Þetta móti, ég svo nákominn Don Juan að hann gæti ekki barist nema ég berðist líka og enn einu sinni ítreka ég að hann mun hitta yður hvar og hvenær sem þér gengið. Grimmilegur örlög mín! Þar ég eigiður líf mitt að launa, þurfi þér að vera vinur Don Juans. Hamingjan sanna, hvað sé ég hér, hvað? Þú hér, bróðir, með erkifjanda. Erkifjanda okkar. Já, ég sjálfur Don Juan og liðsmunur fær mig ekki til að dylja nafn. Svikarnafnur! Nú skal þú engu týna nema lífinu! Bróðir, það heimil á þér! Ég á honum líf mitt að launa og ef hann hefði ekki komið til, þá hefði ég fallið fyrir ræningjum. Og hvað, bróðir? Hefurðu hugsaður að láta það koma í veg fyrir hend okkar? Hvað sem við eigum óvinum okkar upp að unna, þá breytir það ekki hug okkar til þeirra og eigi hér að meta þakkarskuld þína til jafns við það ódæmi sem hann hefur unnið, þá þakklæti þitt í þessu efni hlægilegt, bróðir, og það sem heiðurinn meira virði en lífið. Að eiga einhverjum líf sitt að launa sem hefur rætt okkur heiðri, jafngildir því að eiga honum ekkert að launa. Bróðir, mér ljóst að herramenn verða að gera greinarmun á þessu tvennu. Og þó svo að ég viðurkenni þakkarskuld mína, þá dregur það ekki úr gremju minni. Leyfið mér að skila honum aftur hér, því sem hann léði mér að endurgreiða á staðnum með því að fresta hefnd okkar. Það líf sem ég á honum að launa og lofa honum að njóta frjáls í nokkra daga ávaxtanna af hetjudáð sinni. Nei, nei. Höndin í húfi sé henni frestað og tækifærið býðst eftir vill aldrei aftur. Forsjónin færir okkur hana hér og nú og það okkar að láta hana ekki ganga okkur úr greipum. Tutu. Þegar heiðri misboðið svo að líf liggur við, megum við ekkert láta á okkur fá, bróðir. Og sértu mótfallin því að leggja hér hönd að verki, þarft ekki annað en að draga því í hlé og láta mér eftir heiðurinn af slíkri dáð. Hægan, bróðir, ég bið þig. Ég þarf ekki að tala fleira. Hann skal deyja! Hægan, bróðir, ég bið þig. Ég mun engum líða að ráða hann á dögum og ég heiti því að ég mun verja hann hér gegn hverjum sem við líf hans skal leggja mitt sem hann bjargaði og beinir að hans sverði. Þú skaltu reka mig gegn áður. Hvað þá? Þú tekur málstað óvinarins gegn mér?
gagnstætt því að finna til þeirra kennda sem gagntaka mig við að sjá hann, þá sýnir honum samúð og mildi. Og það líka. Bróðir. Pappa. Takk fyrir. Skulum sýna hóf í lögmætri aðför og hefnum ekki harma okkar með þeim heiftarhug sem þú sýnir. Komdu, bróðir! Stutt náðarstund leysir okkur ekki undan strangri skyldu.
Svo vaskan byggt og með vissu tíin borin á veröld þessi hvergi framar til. Vill hún samt augum varpa niður á mig, sem burt sleit fyrstu blóm þess ættarlaugs og gerða það ekki á sorgarsæng. Sönn